Je suis arrivé. J'y suis, en plein dedans. J'y baigne, j'y boue. L'océan sur une large dalle, j'écris ces lignes. De grosses gouttes sur le front, la main collant au cahier. Seul, en Inde, j'y suis. Tout est saccadé, incongru, irréaliste, comme dans un rêve. Je crois que c'est un rêve. Les gens dorment, je déplie ma natte et m'endors parmi eux. Je suis projeté dans un monde auquel je ne comprends rien. C'est comme si tout recommençait. Je décide de me laisser porter, de flotter, à l'improviste. J'échoue sans trop comprendre comment à Pushkar. J'emménage dans un pigeonnier à 3 portes qui surplombe les Ghats. Les pigeons s'abattent en rafale depuis notre cabane sur les graines que leur distribuent les pèlerins. La nuit, ils caquettent au-dessus de ma tête. Je reste des heures à regarder la foule colorée de pèlerins se baigner dans le lac sacré. Les hommes et les femmes se déshabillent et, dans des sous-vêtements d'un autre temps, ils s'immergent consciencieusement. J'échoue plus par curiosité que par nécessité chez un coiffeur au ventre rebondi par les chapatis. Il me coupe les cheveux comme on coupe du bois, n'hésitant pas à racler la lame sur la chair de mon crâne. Après une escale à Bundi, je pars pour Udaipur et ses palais flottants. La ville est sans charme, dénaturée par des smalades japonais et de chinois. Heureusement, sur la cale, je rencontre une équipe de jouvenceaux avec qui je débat de la qualité des boules des actrices de Bollywood. Fesses rondes et peau blanche semblent constituer un duo de choc. Arrivé à Bombay, je suis très vite dépassé par la mousson. Je déchire mon pantalon en enjambant une glissière de sécurité, mes pieds baignent sans discontinuer dans un chaud bouillon, l'humidité et la chaleur me liquéfient, et pourtant, ma faim est sans limite, une sensation hurle en moi que tout est possible, le boucan est maximal.
À l'euphorie terrassante de Bombay succède une angoisse lancinante. Pluie, déroute et solitude me rongent rapidement. Les plages de Goa sont le décor d'une mélancolie fauve. Tu ne briseras pas le cercle enchanté de la solitude. Tu es seul et tu ne connais personne. Tu ne connais personne et tu es seul. Tu vois les autres s'agglutiner, se serrer, se protéger, s'enlacer. Mais tu n'es, regard mort qu'en fantôme transparent, lépreux couleur de muraille, silhouette déjà rendue à la poussière, place occupée dont nul ne s'approche. Tu t'efforces à l'espoir de rencontres improbables, mais ce n'est pas pour toi que le cuir, le cuivre, le bois se mettent à luire, que les lumières se tamisent, que les bruits se feutrent. Je devais rater ce train. Il était beaucoup trop tôt, il pleuvait beaucoup trop fort, la gare était beaucoup trop loin. Et pourtant, il avait été retardé et je montais à temps dans mon wagon.